السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا الله يا كريم. Je voudrais vous parler de cette histoire de baccalauréat, la décision qui a été prise par les responsables ou soi-disant ils viennent de déclarer l'afou تاع رئيس الجمهورية سي بوتسريقة باللي je sais pas, c'est-à-dire que celui qui condamne, celui qui crée l'objet de la condamnation, qui condamne, c'est le même qui donne, c'est le même envers qui on attend une clémence, c'est le même c'est le même qui va se porter en héros ويسمح لنا. والله العظيم مثل ضربني وبكى وسبقني واشتكى. هذه هي. Et sincèrement, dans le cadre des différentes manipulations pour redorer le blason, pour Chabisme عايش dans la terrible misère, une misère sur tous les plans, une misère culturelle, une misère sociale, une misère de santé, une misère d'éducation, une précarité. ومازالوا يلعبوا بينا كيما بغاو، يلعبوا بينا كيما بغاو. اي والله ما فهمتش. Ce qui m'étonne dans tout ça, ce qui me tue, c'est le rôle des parents. احنا en tant que parents d'élèves رانا نشوفوا qu'est-ce qui est en train de se passer concernant l'éducation de la chose, des personnes qui sont les plus chères à nos cœurs. إنسان اللي قادر هو مثلا يدير كاع لي ساكريفيس دو موند اي تو، ولكن ماذا بيه ولده ولا بنته تشوف ايام احسن منه. انا نظن مانيش عارف، يمكن الاشياء تغيرت والله ما على بالي، مانيش عارف. Je me rappelle que à un certain moment donné dans ma génération, je suis pas si vieux que ça, au-delà de mes 46 ans, je ne pense pas que je suis vieux. J'estime, là je prétends encore à une forme de jeunesse, مانيش عارف. Et à notre époque c'était يقول لك اللي البو ولا الام الغيره منزوعه منه من انسان واحد برك. الانسان الوحيد اللي يبغيه يكون خير منه هو ولده ولا بنته. Au contraire, ça constitue une fierté. Ça fait que il a très bien rempli sa mission. ربى جاب النبته اللي عيا عليها وتعب عليها وسقاها مدت الثمار نتاعها. Comment peut-on accepter à travers هاد الناس هادو اللي راهم يخربونا في أعز ما نملك؟ وين ولا الباكالوريا دروك؟ سي كوا؟ جينيرالمون هاد les paliers هادو dans le cadre de l'éducation, ce n'est pas pour c'est pas une fin en soi, mais ماشي الانسان قال كي دا الباكالوريا. non, c'est la manière qui importe le plus. Nous sommes inquiets pour la manière avec laquelle on instruit nos enfants. Les enfants adultes, c'est tous les porte-garants d'un futur. Le présent impose sa loi, le passé évoque sa foi, mais le futur exige son droit. Avec toutes ces magouilles ou des magouilles politico-politiciennes, vous pensez qu'ils avaient du mal, soi-disant, à mettre les moyens qu'il faut pour un contrôle judicieux. كاين بكالوريا، كاين ناس اللي ما هي با فرود، مستحيل تكون فرود.
علاش quand ils veulent mettre la main باش une manifestation qui est légale ما تندارش. Ils mettent les moyens qu'il faut, les matraques qu'il faut, les prisons qu'il faut et tout ce qui s'ensuit. Ils ne peuvent pas contrôler, ils ne peuvent pas manager un simple examen. Ou maintenant, on nous met dans la situation de doute. Tout est à remettre en cause. Tout est à remettre en cause. Et on est en train de pousser notre progéniture, la chose qu'on a, qui constitue la prunelle de nos yeux. Ya din Allah, la prunelle de nos yeux. يعني لولدك ولا بنتك لو كان تجي في عينيك تقلعها وتمدها له, ça ne te pose pas de problème. Quel type d'ingénieur on aura dans le futur? Quel type de médecin on aura dans le futur? Quel type d'université on aura dans le futur? Quel type de professeur universitaire on aura dans le futur? Quel type d'économiste on aura dans le futur? Quel type? Paradoxalement, les gens qui ont inventé la notion de ressources humaines, c'est des gens qui n'ont aucune ressource. C'est des gens qui n'ont pas de pétrole, qui n'ont pas de gaz, qui n'ont pas d'or, qui n'ont pas de diamants, qui n'ont pas de généraux, qui n'ont pas de corrompus, qui n'ont pas... Et parce que justement ils n'ont pas tout ça, eh bien ils se sont aperçus que la plus grande richesse, c'est le facteur humain. Et ils ont investi l'humain. Et comme ils ont investi l'humain, donc ils se sont aperçus que l'humain est une ressource et qu'il faut s'en occuper, la traiter, la suivre, la former, je sais pas moi, au même titre qu'une ressource précieuse. Et donc on a inventé ce concept de la gestion de la ressource humaine. Mais ce n'est pas notre cas. واللي قلت لكم يعني ما رانيش نستنى من المستحيل انني نستنى اي حاجه من هاد مانيش عارف كيش نسميهم، والله ما على بالي كيش نسميهم يعني. حتى دوماتات حتى لو كاركتر هيومان ما عندهمش، حتى بهيمه ما عندهمش. بهيمه الا رول الا كومبلي سون رول، ما عندهاش مشكل. يعني تقول عليهم حمير، والله العظيم ما هاد المسؤولين والله ما يوصلوا مستوى الحمير. حمار، حاشا الحمار. حمار حيوان اللي كنت lui donne une mission il la remplit، ترفده يرفد ويوصل لك du point A au point B le plus normalement du monde. au contraire بالك يخدم 22 heures sur 24. اللي توكل عليه يرضى به، ما يخونك، ما يكذب عليك، ما ريان. ما يستاهلوش كلمة حمير، رغم أن ربي عز وجل كرم الإنسان، ولكن كل إنسان يعني هو في حد ذاته يدوس على الكرامة اللي أعطاها له ربي، واللي هي إنسانيته، عقله، ويستخلص العقل هذا فاش؟ في النهب، في الخيانة، في الكذب، في التزوير، انه يوصل لسلطه، انه يكون عنده امتيازات اكثر. خصه هو ياكل الشيء اللي الناس ما كلاتهاش، هذا هو الهم نتاعه. يلبس الشيء اللي الناس ما لبستهاش، هذا هو الهم نتاعه. يسكن وين الناس ما سكنتش، هذا هو الهم نتاعه. يشوف واش الناس ما شافتش، هذا هو الهم نتاعه. حتى ولو كان على انقاض، وحتى ولو كان على مستقبل اجيال، ما عندهاش مشكل. ولكن ان هذا الكائن، هذا ما صرت نقول عليه، ان هذا الكائن يقوم بهذا الشيء بهذا الهدف، لا خاطرش علاش؟ هو مطمئن على اولاده، ما عندهاش مشكل. شفتوا انتو كاش مسؤول
ولده يقرا في المدرسة الجزائرية؟ شنتو كاش مسؤول ولده يقرا في الثانوية الجزائرية؟ شنتو كاش مينيستر ولده يقرا في الجامعة الجزائرية؟ وريولي. أولادنا هما الضحية، ودروك ان جو بوليتيكو بوليتيسيان، لعبة سياسية هكا باش يعاودوا دائما. يعني قلت لك يقتلوا الضحية ويتمشاو في جنازتها. خرجينا سي بوتسريقة من 7 بحار. سي بوتسريقة من 7 بحار قال لك اخويا راه مدنا العفو، والله يخلف عليك ويكثر خيرك، والله يكثر الخير نتاع الجياحة نتاعنا، والله يكثر الخير نتاع الجبن اللي رانا عايشين فيه، والله يكثر الخير نتاع الرخص اللي رانا عايشين فيه. الله يكثر خيره، خاطر هو اللي راه موكل، وهو اللي راه مغلظ الكتاف نتاع هاد الجياح. هو اللي راه مغلظ هاد الجبن اللي رانا عايشين فيه، واللي نام خايفين، يضربونا، يحبسونا، يطردونا من الخدمة، مانيش عارف انا واش غادي يديروا لنا اكثر من دشي. يعني خايفين وراضيين بالشي القليل، وحتى ولو مست اعز ما نملك، اعز ما نملك. مانيش عارف، لعله عظم الله اجرنا في انفسنا، لعله، الله اعلم. هذا هو، والسلام عليكم.